Koia, tau te hoka tupe, tau ki laivi, he nai mate telefoni e, na charge. Ok, amo tolu koe na mau namo toki asi mai pe, koe laivi uloaki, koe lawa tuka oi hai kula, o hai kula e, o hai kula. Koia, patau na te ai atu lewa ai nai leke tau tanoa ka Sophie Talakai, ulu feke ko ia, he kulupu tolo se si, ka tatari ki osi ai, tau ki tanoa si pe, ko i ngau ko ke ngau e, ai koe kau ulu feke koe na ukmawo koe na o whakatau e ki limi koe na seila me ki ai Camelia, ai Camelia. Ai ki limi koe na ukbali koe na kakai koe na o nau hine hina, yeah. I suggest you all go and buy that cream to make yourself look pretty and to make yourself look nice for your husbands, yeah? So that they can wake up in the morning and see you guys looking beautiful. Okay, oi hau kila, oi hau kula, o hai kula, yeah, you guys go and buy those bio oil as well. Those bio oil are really good. It gets rid of your stretch marks. Those bio oils that you go and buy, that's good for your stretch marks. Yeah. So Piane, Sophia, Seila Betty, and Oihakula, mole whātau mai ake bio oil, pa moe u kilimi koe na he KMC, pakapai ke maa o mo ngai sino o hine hina, yeah. O hine hina like me, yeah. So koe, mo ai lewa vali, pa mo hine hina, hange ko au koia. So ke hine hina mea katkatoa, hine hina e, koia, hine hina mea katkatoa okay. Mo lewa o, ai lewa mo whanki mea koia, ke winga ke mo ki hine hina mai mo whalaivi mai ke hange ko au, okay. So I suggest that you guys all go and buy the bio oil, and that's really good to get rid of your stretch marks, yeah. Just go and use the people's register money that you guys have stolen, yeah, and go and buy you guys some products so that you can all have natural white face, and make sure you go from your toes to up to your neckline, more level, eye level to your neckline, or that, yeah, right there, neckline right there, yeah, more level, eye level, eye, ke ngā ke mo mili level mea ko ya, ke ua te mo stretch marks, but ua te ai ke mo kila, but no more bed sores. Nā whai ko mo wao koe ko mo ta walu noa, ko te ate kau health assistant ia, o te whenga ko mo sino, ko ha mane o ko mo sino ho mo KCC, ko ia? Tau whenga lewa ke tau hoko koe tau wau noa, ke ua te ala te kau healthcare assistant ia, o whetakai mo mo tolu o nā wanga mili kilimi o mo tau ke mili kilimi o ngā mo fo mingi au pito mo mata, ko ngā ko mo tau, look at me, I'm gonna be 67, that's when I was born, I think I'm gonna be 54, yeah. The 28th of July,
I'm gonna be 54. And I've got 2 girls, 30 years old and 28-year-old. So I'm a grandma as well. Got 2 grandkids. Do you guys think I look good? I didn't need any bio oil or any cream to make me look beautiful. Yeah? So I suggest, he koa e seilampeti pa mo o haikula, mo lewa ki milimili, mo milimili, hau lewa si mia pa mo tau ki tānoa ke klub tolo se si, Tau ki tānoa ke klub tolo se si asimi, pa mo malisa, pa mo tia fine, pa mo ofa, mo Olivia, Olivetti, pa mo patisa, pa mo kakai et meni koina ai timi tolo ses koina ai koina nanau kai koina pa anga kakai koina ai malo ko toko valung noa, valung e au, alu lewa koe Sophie Talakai, Kalisa mo Malisa, Kalisa mo Simi na fale ngā we, o mai na kili mi na lolo koina mo na koa, o mili aki koe e Sophie, ke ngā ke sio mai kakai tangata o ke talawou, he ko ngā ko ke tue taimini, koe ko ngā ilo pe koe siana koe, pe koe fifine koe, he koe Sophie Talakai, pa tuko wha lea mai ka te au, pa moe wha mea ngā e ki tahine une pe atu na e mālope mo ne tā mai ki ala to tauhi koe, tuka e kakai tangata ke o mā tauhi mo tolu, o taki tā ngā ue, pa taki tā hala peke ne paanga, kai tuke hai kakai tangata o mo tauhi o mo whānau. I was a single mom for 17 years, I raised my own 2 girls. I never relied on any man, and I suggest all you single girls out there who are single mothers, you can do it. You can be a single mom and you can raise beautiful kids like my 2 daughters. And I'm so proud to be a single mom, I'm married now, but 17 years, So if you have a cheating husband, get rid of them. You work hard and you put food on the table, put clothes on them, and that's it, okay? So don't rely on men like these dulces, admins and everybody else, O lewa kakai fifine kona kai paanga, o te mo falala ke kakai tangata ke nau tauhio mo whanau, o whawhanga nau tolu, hange koe taimi koe na mahena i koa Josh mo piane, he koa piane, ta mai Josh ho whakapopuaka, ke maa ho api, fifine whakapopuaka, ke maa e mohe anga, palakua peito au ki whale malolo ki toileti, mo ota ki tahangahi o mo api, fufulu e po ke maa, ke hai kakai o maa to mo toileti, pa mo ngahi ngai mo anga mo ngai mali, ke ngā ke nā watu e po uli, o nau iai ki e lia ke nau tokoto a pa milimile kaloni a ke pilo, ke nā mulelei, whetongi si, ti mo ngai mea koia, he koa e oi hau kula, pa mo seilameti, mo ngai mo api, nau sa latu ke api ko seilameti, palaku pe mei tu au ke matapa ko na i mua, ai usu he laku holo ai mo ngai mea koia, alu sei malet e lameti, tuke mile kili mike ine ina mata, ka ke alo ngahi o api, ke alate kakai mo whehua ki loto, okay, pako o hai kula ia, te tuka alata ka koe, ke usiange pe maho api a koe, pa mo toki lea mai lewa ke palangi ko au, mo toki koko mai lewa mo ngai monga, tala mai ho mo ngai mwhie mau, o mili lewa mo ngai
whanga whai tuhu pe koe me la lo ki olunga, ke unga ke hina nge ko ke hina, unga o kai whoki te mili ki limi au ia, unga koe ha, e ku pālangi u tamai a kuia, pana e wha ele i mai au ia, e ku mami, unga ko whoi hina pe au ia ke i pepe o a umai ke ahoni Mahino atu ia, o i hau kula, pe mo Seila Meti, pa mo Piane Mafileo, pe mo Sophie Talakai, pa mo Malisa, pa mo Simi, pa mo Mautolu kautoa pe kau fine mātua koena, Ulu Feke, Pelipelia, Kili Uli, pe whakapopu waka, ngai mo ui kotoa pe mo mau. Whakapopu waka kai paanga, pe mo mata uli, go and clean yourself up, and your next life, come in looking nice, okay? Smell nice, no cream, go and buy the bio oil, o mili ako mo whanfu stretch marker koena, he osi ko mo wha ele, okay? Okay? And make sure you go on live and you show everybody the natural beauty, or the natural beauty of Tioni Parkinson, Ko whakaiku whoke au koe ku te ti ko Tioni Parkinson, Toki mali pao o fuli lewa ki ngoa ko whatukala, Pau toki mali pao fuli lewa ki ngoa ko manukia, ka koe ku hingoa totonu ko Tioni Ana Sisifa Parkinson. Uinga na mali ku mami mo ku teti ko Inglani na hau he yoti pa na te unga yoti mai e ku teti he na hau e ne fu yoti pa manako e ku mami I tongai manako e ku mami I tongai o te mo te lea mai ko ku mami na mali mo tua ko pisope ko si pisikoa ko ia ne ko te ti au ko pisikoa ia ko te ti au na hau me Yorkshire o mo ila feitu ko Yorkshire I Inglani o no fe kuini Britania I feia mo tala mai pe no fe kuini Britania I feia pa mo tala mai pe na mo sio ki Inglani pa mo tala mai pe ka mo passporti Britania ai kau hola vaka mai ko na mo kau ova mai ko na mo Tokyo mai pe na liange pe na mate pe te ti na mate ke si he car accident pa haule mo mami na liange pe e tuate Clyde e ko passport Britania pa mama le mo mami he taiwa fitu ono pa na hau pe ke ne tau ni mai o ko te ia mea mo fe ma o ke kau mata uli ko mo tolu o kau mai ka te au e kai ha mali mo tono mali mo kai panga mo pompongi o talanka liwa manu mo melehea pe na kai hana panga pa mo mai leva ke ku Facebook ka o mo fai te liha leva he ku fele fanga foi ta fara ofa fo ilole ko ia mo fili leva u lai tai te au ke mo ai ha ke ko ulu feke kai panga ni ko Tioni Ana Sisifa Parkinson. Okay, o hai kula, pe mo Seila Meti, pa mo kau etmeni ko na tolo se si o te mo te kokono mai mo nga ka te awe, mo tai tafufulo ne po ka sele, ke maa, ke ato mo ngai mali mo family o si o maa mo api, pa mo leva o si pe mo ngahe mo api ke maa, o kumia ngā ue, ka nge ko ngā ue, mo sio mai ko tokoto pe awia, pa ko fe mali pe awia, pa ko ke alawia o ha holoe,
Koe ngawe aku o toko pau ia pau mohe, pau tu hake, pau lo ki ifi, pau ko whainu waine, pau inu waine, o tak ilo e whaitu na o mai e mō mami me iai, pa mō lewa o ai mo history, ai kau et meni, ai ka kai koina o ke maupe tai mahi noe, a piane mawhileo, alo ko ia ave o whanau fifine, ke na o whail money launderingi, ke ate ka kai o kape nau tolu, ui ngau ke mai nau pāngae, pa alo ki whanau koe nā kape, mo lewa o te whakape, mo aiha omo, mo tenola, ma mo akoa, o mo fufulu ake o polosa ko mo nifo a pongpong ke ngā ke nam lelei, ke mo namu koa pa mo namu tonola pe o mix together pa mo taha mo fo, o a pongpong o paula o tai u fo, ka ue ate malia fai kuki, ate malia fai e fo, o mo poto e kuki, o mo poto e kuki, i poto lele a tia uni he kuki, o ka pau mo whe mau ka to teu ha mo whanga ki event, hange koe birthday mo ungai mea ko ia, ko poto pia he tau sisi uhi la, poto pia ui he seti ape ku te pile, ke whaafo ofa, ke hau whaamili o nau kaya he ko apiane, malo mo ha Josh o mali mo au, malo mo ha Fatania o mali mo au, ke na poto nai ngahe na moe angahe o sina, ke na ake pompongi o ngahe na moe anga, ke na ake pompongi o ngahe na moe anga, pa na ake pompongi o ngahe moe anga, pe tu wala ko i lalo, pa na toke o ke ngawe, ko ia, iyo, ko ia, mo traini lewa mo ngahe mali, ke na mai ke nau whakapo ke o te nau whakapo puaka o hange koe whanga wheke ulungata a mo tolu tuko e mili kaloni mo lipstick o lo pa ate kakai ko mo api o hange maha kau apu waka looks like a pig style o mo ngai api koe fifine ko teu fifine ko talavou mo teu holo li ose o lo koe pule taha mo ngai mea ko ia seini ko la mo whanga foi hau mo mama pa mo whanga foi kahoa mo se mo toka ke au koe ke hau au ia pa koe ke mama au ia pa koe ke ha mea ia ko mea unga whakapiko e whanga fu mea ko ia he whanga fu ko la mo mea na whai ku mea toki li a ki tahe whele whanga fu ko la 14 carat i mo mea ko ia mo tuke whatui si koula holo na whai ku ala te kakai kona na mo kai e nau paanga o na to hamu mai mo ngau kaua sei ni yeah, so don't go and use the people's money to go to a nice fancy restaurant and buy you guys jewelry and things like that, okay? Go and buy some bio oil and get rid of your stretch marks. Or go to C'est La Betty and get some cream to get your face cleaned up and get rid of the blackness. Stop trying to be like Michael Jackson. Yeah, those creams got chemical in it, It's got chemical in it. Tuke whaavale ki limi, na whai kumo ake ko hae fire department o mai whangfu housi a ko mo fumata. Mo mousi no ngā ko vela. Pa tuko whaatai ki limi, ko ngā koe ha, ko mai me si aina, O mai me si aina ki limi, pa ko pau ko mai pe si aina umea kai palaku, ko ha mau moa vale ka mo ki limi o mo mata, Mo inu ha mo vai kita, pa mo vai kahi, ke ngā ke mo ki isai, ngā koe osiko mo whaeleng mo winu lewa vai kahi koia. Koe vai kahi ke whaele, pe koe vai kahi ke pe koe vai kahi ke koe hai winga mo winu vai kahi mo vai kita. Iyo. O inu vai kita, koe ngā koe vai kita, o sai ke osiko te whaele, pa koe vai kahi, o sai ke kakai koe na umai nau kahi,
Malo pe koe vai kahi o ksai ke kakai koe na ku kakai koe na hemorrhoids. Koia? O mau motole he kahi. Mo lewa o ine vai kahi na whai ku mo tau waru noa mo tau i wanoa pa te alata mo ngai whanki whai to he o ngai whai to koe na ke whai aki o mo ke mo si tu lelei o mo ti tau waru noa e. Koia? Okay. Sai pe ko tau ki tala noa kau whine mātu a peni, Koe ke te whē mai laivi ko ni ke te huma kakai tangata. Momo tolo whai kawa, Koe tā noa pene kau whine mātu a. Ai ti kakai tangata, Kau sai pe ko pau mo sio mai pe tau whau kape a kuia. Pa ko fwoi tangotu beautiful at pe au ia. Unga koe ha. Unga ko fwoi lole. Koia? O ko fwoi lole? Iyo, ko fwoi lole, Pau ke lipstiki whewhe a tau ia. Ke hange mau longu tu ka tampua, Pau mo sio mai. O ke ata ki make up whewhe pe malo ke. Koe mea tako whea koe vali make upu, Vali make upu. Hau le whanfu foundation ia o te ai o tō mata ki tange mai hafu matafu te matolu mai foundation ia. O ska te mili mo lipstick ia te ai pe ki foi mea ko natural pe au ia O ke sa ia he mama pa ke sa ia he fihe kou la ho tosi no. Pa ke sa ia ke mali me a koe, Okay? Koe foi nice pe ia, Iyo, koe pālangi loi. Koia? Koia koe mo oni? Nau, ako pe i Auckland Girls, koe uia pe koe pālangi loi, Mo ka tawha mo moru ka pālangi loi au. Koe foi pālangi mo oni au pito pe ni a Tia Only, Ana Sisifa, Parkinson, okay? Ke te ahingoa o Josh Fatukala, uinga o ki palapalema Josh Fatukala mo no ingoa, ai Fatukala, Mahalo pe te ki talanka pompong ke ki liliu e kuingoa ke ki Parkinson. Koia? Koia. O ko ki sio e whako kumaka, te alulewa o au ki hifi, koe kau etmeni o haikula pa mo seila meki, mo fufulu mo api, mo fufulu mo poka o mo po toileti ke maa, pa mo ngahe mo anga mo ngai mali ke maa, pa mo mila ke kilimi koe na e kilime ni na ke unga ke mo asine hina mai, pa mo lewa kume mo ngā ue, a ka ulufeke ko e nā, me kakai ko e nā, okay? Mo kume mo ngā ue, ke totonga ake kakai, ke uinga, ke ha, ke totonga ke na rifani, Mo kume mo ngā ue hange ko au, o ka pau mo whema ngā ue, hange ko au, te tokoto pe a Tia Only a whema li suka pe ngā ue, mohe pe, a ke pe a pongi e fitu, o si lewa whai ngā ue ko ia, ma u lewa u tolunge au, ko ia, ma u lewa u tolunge au, ko ngā koe ha, ngā ko mau e tapake o tua, ngā ko mai o tua ke whai ele pe au ia mo tolu ke o cleaner, mo toku mo ngā ue, mo kuma mo ngā ue kai tuke kai e mo ui ai ka kai mo nau kau le sisita, mo ki kilina he i loto kolo he u whale maha ki mo u whaituko ia, mo toa mo kofu ni ma, pa mo toa mai polosi, pa mo kamata lewa mo ngā ue, to e vekiu mi mo ngai mea ko ia okay? O te mo te tala mai o te mo te lea mai ka te au unga koe kau haa mo tolu, koe kau uli, koe kau kili pelipelia, pa mo kau fele koe kau fox, Pa tuke o tono ole male kakai, kau etmeni koe nā a Sophie talakai, tuke o kai e iwe kakai tangata, ki ngai ke mo uia mo whanau, he koa, mo o ngā ue,
Ia, toko Josh e nau si o mai, he ka Josh. Sai au ia ko alpanga aue, whaitelia pia Josh e ni se ni te ne pia, whaitelia pia ti o ne waine mo ne puasikaleti, he, whaitelia pe maua e maa kai whalekai, whaitelia pe maa pe maa lomi lomi misini, he, ke maa popula te maua ke ka uru ngata me urwheke ko mautolu, mata uli uli, pia te mata whaikehe, pa te mata hange mai ha mata koe kau gorilla, o mo o si ilo mata kau ngeli, o mo wangi ka katoa mai koe mata ko ia. E whangafu ngeli koe na whatalunga mai koe na YouTube i mo mea, o whapehe mai, whangafu ngeli, ko ia, ko mo matau pehe ko ia, mo lewa kau et meni, o mo wha mo ngau e o kusai, kai tuke kai e iwe kakai, paka pau mo whe maa mo ngau e, ka pau mo whe maa mo ki ngau e, ke uatu ka mo tolu, ke mo mai pe o ele ela pe hange ko au, pe maa ho kusino ko toa pe, mo sio mai, hina pe ki he, ai pe ki sio maa Josh, mahalo ko Josh, mahalo si o ki lonely ho mau api, winga ko hafuka ngai po uli, pau si moi toko taha pe ia mo mea he ka Josh, alewa ko Josh o mohe, taim ke mohe koe ko ngā ki al koe ki ngā wea pong ye. Ok. Ko ofa ka mo tolo no kotoa, pe a koe ki live ko ni o confidential pe Ki live ko ni o confidential, o ke ngofua ke mo share Koe ke ngofua ke mo share, ko ngā na whai ko tala e ngai ulu feke ko ni koe posa chuti au ia. Te mo tala ko posa chuti au. Ia mo lewa tala ki ko mesi, o tanga nau tol ko tia o nia na ki live mai ia, hene ki whaunga posa chuti. Ko ia, ki whaunga posa chuti. Pa oe tā maka kai tangata ka te au, ngā koe whiwhine mali au, na whai ku ita Josh, o ki fua aia ok. Mo lewa tak taha mili he sino o ku mili, ke hina, pa oe te lea mai pa mo a mo kili ke kau peli a koe na kau et meni, mo i kakai koe nau kai paanga koe na kakai ai kakai whiwhine, sai pesi kakai tangata ia ka urufeke an ko liwa manu mo hei mis hea mo nau tolu, o ngā kuna o si uri pe nau tolu ko ia, mo tolia ola manu pa mo Sophie, pa mo kau et meni ko toa pe ngai ulu feke be ulu ngata ni menima ko ni, mape ko ka ulu whanoa a kau fine matua, a piane, yo alko piane fai mo fotu mai ai ki fale ko na ke tamai ko ke alko ki ai o ave kai o kakai tuke mio i hole loi, pa mo wo huke mo pepa, ke mo ilo mo toha mea kau ka Tioni Parkinson, ko mea pete mo ilo ai e tate kakai nau fo ilole he taimi koe nau ta uatahai, nau fo ilole, pa koe taimini ko tau mei tau ni mawha, o ko kei fo ilole pe, ok? Ai kau nika uli, mo i kau sino, whangafu sino ha, ko mo whangafu kete, wangi ma whangafu elefani, o hai kula, pa mo seila meti, tuke vale kilimi, ka mo aipe vai, ko au, ko au, o koe ke uaya e fufulu ako kumataha mea, ko alatu pe, fufulu ku nifo, ai lewe ki mei vai mawhana, ki mei vai mawhana, o mai lewe ki mei cider vinegar, o ai he vai, cider vinegar, ai lewe ki vei mai vai mawhana ka, pe koe ki mei vai momoko, pa mo wila ki lewa o mo mata, tafi ake o mo mata, unga o ku foi o namu lele, unga o ku iai pe a pele ai mo mea ko ia, a pele mo mea ko ia, tafi ake lewa mo mata, pe osi, pa ka pau ki ai pe mo kilimi, ke mo aka mo face cream, pe osi, pe mo wo lewa and have a good day, pa ka pau lewa te mo ka feitu, pa mo ki mili pe mo ki eyeshadow, fuse ke mo, ke foi nice,
Ya, ai mo mea koe ke nice. Na whai ko mo hange mai ka kai koe na sei la meki mo mea fulfulu mai mea koe. Ai mea koe ke maa. Maa e mea koto kotoa Pea maa lalo, maa mo olunga. Koia? Koe tau mea tau whi mau, Yeah, you need shaving cream. You need shavings, everything. Yeah? Ko shaving cream. Ko shaving cream. O ko mai lewa shaving cream o tele ako tau vae, Tele ako mo vae. Ke winga ke foi pehe, So mai ko vae. Foi nice o vae. Una os tele. Tele o vae. Pana osi nice o vae, okay? Tau ai lewa tau shaving cream. Mai mo mea tele. Pa tau o wai tele ake me aho mo ke mo ave ke kau intia ke nau hanga o ai ke mo ke foi tu lele,